aplikaci Rádia.cz. Konfliktu na Blízkém východě se podle odborníků na českém trhu práce zatím neprojevily. 29 miliard dolarů, to je částka, kterou doposud zaplatily Spojené státy za válku s Iránem. Poznają je dopiero 3 lipca. Egzamin ósmoklasisty jest obowiązkowy, ale nie wpływa na zaliczenie ani przedmiotu, ani ukończenia szkoły. Nie można go też nie zdać. Z kolei maturzyści przystąpią dziś. Lepiej tańcz, unikaj tych złych dusz. Tańcz. Ponad 13 terabajtów plików z serwerów produkcyjnych Zonda Krypto. Przesłuchano kilkaset osób pokrzywdzonych i przyjęto niemal 2000 dnia, dzisiaj ze środy, 6. tydzień okresu wielkanocnego, hymn 451, antyfony i psalmy środa, drugiego tygodnia kontrakt a do Dynama se vrací po 8 letech. To byly nejnovější zprávy a za okamžik jdeme na soutěž 7-7. 7 v 7. Zavolejte právě teď do Rádia Kiss a vyhrajte až 7 000 korun. Prezydentowi miasta, no wobec nikogo z tej 21 nie formułowano nawet publicznie tak daleko idących zarzutów dotychczas. Mówi pełnomocnik Jakubowskiego, jeden z inicjatorów referendum, Jan Hoffman. To kolejna rozprawa w trybie referendalnym dotycząca tych publikacji. W poniedziałek w Sądzie Okręgowym inicjatorzy referendum zawarli ugodę z krakowskim. Kocham cię. Dziś będą odprawione msze święte gregoriańskie za zmarłych. Prezentuje Sławek Rybka-Rybczyński. Naomi Osaka 6-2 i 6-1 i awansowała do ćwierćfinału tenisowego turnieju rangi 1000 na kortach ziemnych w Rzymie. Polka grała jak za starych dobrych czasów. Dąbrowia. Sponsorem audycji jest właściciel Parku Ruchomych Dinozaurów, Parku Owadów, Parku Mitologii i Luna Parku Zatorland w Zatorze. Cyklistického závodu Češi by ho chtěli organizovat za 3 roky. Cyklisté by mohli projet historickým centrem Prahy, Křivoklátskem i jižními Čechami. La balle est vraiment dans le camp. Míč je teď na straně české vlády a celého týmu, aby kandidaturu potvrdili. Cyril Trikár má ve vedení Tour de France na starosti kandidatury na pořádání slavnostního startu. Je zaujať odviesť od bežných starostí a povinností a poskytnúť činnosť, ktorá zamestná, pobaví. Вибори до парламенту Уельсу. І в цьому фіаско чимало однопартійців.
nutností odehrát 4 domácí duely bez fanoušků. Tak tohle je trest pro fotbalovou Slávii, který vynesla disciplínu. No a samozřejmě i hokej s blížícím se mistrovstvím světa bude dostávat čím dál větší prostor. Ranní show Evropy 2. Míra Michálek A Lubka Ponížilová. Na Hit Rádiu. Hezké ráno. I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에. Z tego dużo muzyki, nowości, rapowa płyta tygodnia i pewnie trochę ciekawostek, które wypełnią nam pierwszy. Tradycja. Od 21 maja koncerty debiutantów i gwiazd. Konkurs muzyki folkowej. Producent maści borowinowej. Leku na ból stawów z Buzka Zdroju. Dziś z Warszawy i z Poznania jednocześnie w Warszawie nad wszystkim czuwa trio Łukasiewicz, Gonet, Perzyna.